Thank zi ɖeka mi la kpɔ míabe papa dzonuyizã be papa eye wowɔ kple akpe ɖe míaƒe pastor yiwo katã le mía me. Dzonuyizã be papa yi wowɔ dzonuyizã be akpete kple mi la kpɔ dzonuyizã be Lacoste kple eƒe trikowo ele tribuna be ŋkɔ zi ɖeka kple ɖe mi afi ma mi la akpɔ nuwo katã. Mi le akpe dem ne míatɔ mokɔ yiwo katã le mía me, bubume yiwo katã le mía me, awunɔgã yiwo katã le mía me.